Mbiemano sana mwancho mliwita seni kia Ndizi TV na biro bindu na ndengo kualigania somo rubelio Ense yoboncheria elinde twemanye aliagenda tagokolekana ase sekta yoboncheria mwancho mliwita metinga yokobwati omurubeli kuru na bogotomanya wetera sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website na bakotonya witra www.ndizitv.net wego mwancho mulielia na boko sangana into kerengere kiago witra sinambirga wa screen yago otumanyenka yokobwati omurubiri kona liogende takoene kia agente wonchoriria ase sekteyo mwancho mulie twarode wiki yigago chakali tukolia Jumatano nigo twabirto koranga okurubikana nigo kwabirgo kwa niki wasinsemo nabo igabonchereria bange babiri bakorera ase babiri bakwanike buna nigo boncherere bwabo babiri bokwira nanse anamano kurwase orogongo rwa Gusii ntobeto gosanga nabonchereria kurwase muchibo songo abenegetinga nigo batwari to bobo bonene asoko igoro bonchereria bwabo kubwatikana no kurubikana kukwaba go kwanike gwa wego ntwaruche kurwase county area Nairobi nigo baenegetinga nigo babiri bagosangereria chi billion kianda aserituko kolinde kubwatikana no kurubikana nigo babiri bagosiria chi billion 5 asikera litugo mwanchi muliana na bwotomanyanga nyakoro moncherio nde bwensi na kyubonchire bwa bwabera affected akubwatikana no kurubikana kwiga kwa bere go kwa nikyo kolinde mobwazi mero moja mbogenda takurubikana sama tukata togochakari tukoria Jumatano goikari tukweli gali lero ya Friday mwanchi mulia sanga na Ense asomurubiriga elinde twemanye amange ilitare ne Fridah Kerubo ngo kwaliga ne bene elinde tusange asobwa muri tukolera nimba tomugeni ya studio umwanchi muri astora chokwanirane mono abasaitori abasabange bagosiri obugema bwabo akubwatikana ngana ubale motwe asokorobekana ntuchikoligereria nga ningi kiagarira abasaya bange kwenyora asibuna yaiga kiagara umwanchi muri gere ntorocenga none serikali ngo yabirike gutumika abasaya sigekege tamba sibakone kingango banyorera bare mirimo kolende agukira bona igatwaranga nabasaya bange babeire bagotigwa magega igo umwanchi muri ntuchikoligereria mangana mange asaba saiba bere bagwetera elinde tobe togo semania asobwamo atiganyiriri bagerigaria bene kumwarigania se studio atomanye na kiakorokwa na ndenga yako rugaiga asorgongo rwa Gusii karibu sana asante asama litangoro ku Samson Moroko Machuki bange ba maite the majority leader asiki bakomanyirite igo majority leader yani na arenge school actually has been prefect for long time ono gena arenge school class 7 tolengo sina no mongwana geto kubolio wed boy ona abana bange twengo bange system eri engoro toko banga kira iniga kwa gertikora abana bange sana bagangagera kikura togaichira bono bako headmaster that time engoro kumbaye akando ka majority ona gorwe ngagiri nabo eliederire tare tenga majority rita baka bono yo ingaire Riana omwali asagora kubombule njendo mopaka bwa Bagusii na bagara bomabei ali otwe karibu sana ase studio nabo gotomanya samu ingiyo kokaraga igasorgongo rwa Gusii gosenga iyo gokorera inje ndo mwanafunzi actually ngokora quantity surveillance Kisii National Polytechnic ndo mwako kabere na mwanafunzi ndi asante sana mbiemano sana so gwikirana ese studio elinde tobe togokwanira amange anamono aywalinge tabasae gigase orogongo rwa Gusii kora tomanyango nga samu nga twarira abasaya bange bakurubikana gigase orogongo rwa Gusii kolinde tuterekirabo ikyo mbengero romo bwate kurwa sebungeli abonchali gekweruka busa nabo gotomanya busa ningiemine tinendekerenga kiabongere kike busa ne union ya banafunzi be University College yara beiro singaki nige koleta kero mwaka at the end of the year ngwa katolechikura December twa chora baraya bani ono busa yara bele kotoleta amuna banafunzi babo njali
kerole busa you must be orukuru bonjari o muntu bonjari wage kura bonjari obere at least 6 years in bonjari nariora age kura gose nariora goli kerubo gende yonse oni yenige gotokonya twaikira barai akoba indumu n'abanafunzi 20 bibeji college ne university ndo kunyara kwikira barai 20 lakini gereto gwata barai muna bono to gwate president yeto Boasi Ochora oyore sainde advisor yae ni kirebono totete ko goikira muno mochumbe ai muna Boasi ai arale good terms no mochumbe ebinde binga muna bono twarora chipasali turu Boasi turu no mojumbo ito chipasali nchiasoka bana bange nigo baba benefited mundo tayo apraete utanyolete senjerere ngiyo ase nginjo ya Kisii okoba yaba abarai babusa batenenete bagateba nga igani ndo abanafunzi baito koikabanyore chipasali chitwensi Wono kere tuwo kore election yetu acholia barai baito nigo bakwenda bomerana na barai yao so that kende gionsi ke murai ara take gotwa kietera korwa ase abarai aba baito nitu twakenyoranza ekerenge kenene gia busa no koleta aborkia abichi university ne chi college amo asinginchi yokone kyangangu kwanira mura mangana arenge taba nafunzi abego kwene kyamnango ikera na muri gosengo ikera muri abarai baino ne mono kurwa sebungeri ya bonchari Hatura kwanira sorgongo rwa Gusii ntwarara umoroki gwayo mokorwa Kisii Polytechnic na beteka Gusii ubugima bwaye kubwatkana no korobikana kerukene nabo gotomanya aibuna umoroki gwa ingi kereira umoroki gwa aenda se street achake korobikana yendo gerage ne umedo ujumi ya kongire sai koingere tu kis is 50 bob Alafu skuma netu akagolire ya 10 bob sai skuma dire ya 10 bob oko endeke bana mwamu no tengi skuma 30 azenginjo ya ujumi ya kongire no mungino rio kwa chinye ni kwa yoleta bono ko baigwete nga ujumi ya kongire onya recommendali ligolire ujumi bono nje muno mwanafunzi ingorra maite abaiboli bande mbaro moiboli oyeteire osomire omaete ngabakumanya ngakyo mwana oyo tigante memotomere gento getanyore endagera lakini kwa sababu mbaro konyora sans zingine baiboli mbale batasomete batamete life kwa sababu understand life ye yokobe comrade muno rachandike ono konyora moiboli yani no mwagire simomote deronde nse pitimbu ati munangokora agombi goso wenda apukolimye esini ono gobo gimo bwako ngiro moiboli agotebi lidia kumwagere simye gotebi gimo bwako ngiro nonega ntubu atigende yonse tokori ono gwara nga jomuntu oyogonge di uchumie tiganso kenganda mane goso uchumie neirane nse kolengana muno murayo wasimia goteba ono into tokolenga tiga twane tuanda mane right cheito tonyole personally na bright help last year but tinyole diel bunanyole de message bwango yontenga nga liya bere with road nande ne jege certain time ngotebu to apply ebuya bonege domunege nabage go make munanje nzoke njigwanda mana so that right ye itoko somondo nato help etokonye tokiri school fees tokora matem toko school kero antumete no ekolengana nelichiko lia Kenya kero monto nabwato bosibole bwokorobekana lakini babonete korobekana kwa mulembe lakini twarira bange bakoimukia amagena bago destroy chi property ya soro especially ya soro ngorwa gusingiora kwa nirigoringanele Kerubo digangodei abantu abange bagosoka kuandamana ense yetu ya Kenya nibo bagosoka kwenda kuandamana peace bali asenginjo yabanyanyimbo baito muna barora tuanzire kuandamana ngoruta bagitiaga chiri istorange banze gotokoraki igere toseberekane nindu bono gwe protect muna abantu bali to kuandamana oigatoriye gendo togwetanga abasigari boli batenene gato abantu tuandamana abantu baandamana gabe mu kiamato at the end of the day abantu bagukura gende yonsi getasaliri bagende nyomba actually barandamana no 2 hours abantu bagende jigasi jabo lakini ogobe abasigari bakora abantu bajira mu banze gotogitiagasi egekogera abantu abande bakuandamana baikububenga kya abasigari abana babone jira itoko baligeri ningi bagotokoreki ngibago toidira jitia gasi na barabono bataka we protect egina giyo katari violence wanza kozenga montago boka kurumwa ego jikwandamana nga ngane njinga kabasigari amagena kosenjigo sali ebintu byabantu aya ndiri montago soka buya ego enda in peaceful abasigari barabanza ko tamasasi banza ko jitia gasi
gene gentekewe sana na anda wanafunzi abange aisoji comrades Kenya ga na chichi akure good number of them as abantu bari bakure n'indi comrade chaitu ase nginyo yake maitaba sa intundo bwate jinguru sa ina bogoronga umusigari ngwe na muromi mu bwata asegete bono no musigari mane gwige protect bono onyo urudire no nelisa disase na keju most of the time sibago so kabasamba chita lazima basambe chita irekera bakurubikana chitairi maite chitairi nje muna ndenge zigire bakosamba chitairi maite bantu maroko nyamuna bono matatu ba echamani yawete banga kimambi tori kwenda gasi ni litugoria maandamano lakini baro bali bago tabanga kirende ni tugeri nindu elina litoko nyo chiba chinyinge tokomenda liko lilio liaki liko savio ko ba kali njiko dikinchiyo bona abago samba chitairi para niko bago samba so that batange bali bago cha bali bago yeta mbanyara gueta na baro banda mane batobwati situanda manoko ba uchumia kongetara twins lakini mate okwanda okorobekana ne Kerubo ntobwati raitia na bonkorobekana tindo bekana ningi moko betelia abantu bonse barobekana dinda de banga do bantu bago betelu bare banda mane lakini mate uju amafuta ya gera komenda kusikene yonzi ke komenda niga komenda stwe no mundo wagerede rute kura no mundo wagerede raire kura ere yani kiregendo igere balance none so ke ruto kende Jones naboge koraki naboge ko kuruma tokora uko zamba ko kwe gitairi no bororo ne gitairi umede ne wastage ibindo ko bijire masingira twara diga to sambe ga litukeriga tokoreki litukoriere le barolenga kyo made none ino abararia teremo gotaya mwabwata mwayunga magana na brokiri asegete gende getengia sambu asegete ali abana na ali si deira moro dinga ikaransa go tenga hisi bono gusine ngoma yane nera go ga nindu twago ngaki bono mugambe itu ukwanire do you think Raila nako ekegara nero murai sense meri kyamagya ODM and then rururo go chikanga abantu bagenda korobikana go ikali go liryo bogimali yakeire do you think I personally Raila na magani ya Kenya taitaikirane ninde Raila ni mwegenete munandega tino muntu wa Azimio nande Raila muna na gina igana ona munyo na nyora Raila nkawale bindago pinga mugakoria go jorigererie bintu biri biumete obipinga paka bioro muna bono igoro nare ngo online ngo soma naro je ligoririe gasiri agure karora bituma byagure Ense nase nginje ya maandamano ya begukigwi amatuko make bate bituma mete byagure sababu saizi lisa murabantu bagendera bone ndagera yangire gocha yes nabora bebe ndagera yangire gocha lakini asinaro muna bono induturo ji saingo samura toligo se bituma byabe asinaro anyore basamurete bituma kale lakini bono mune gasi turu muna maandamano aba na gito amafuta ngwaro nago nago jisent chinke lakini nago asenginjo yake mugago ya pushi ebindebi maandamano akora maandamano ayo mugagori bago murogo munyamato agaranga gi tigangi jinse igago so muntu naki na ororobi bono gerera irago jo bushi serikali in government ego bagobwa agotaka gukora kende yonzi go sego kindi kende yonzi obanga gyo muntu oyo ngoleta ari bimina bona agoira nanse otegerera gose ori stage yago kemenda gekage no najigo pinga tego pinga kege jibana inji mono mune kereki mune kera inge goja komenta igoro mono atiango buli sensema yago sam do you think ngachinchira nchiro romora abwati asoko erera magane no gochase serikali ya Kenya kwanza na ende yonchirili ekegera kwarolirenga effects amanda mana beri gakoleta muna bono ndubugate comrade president ogoroku babu wino MP of Mbakasi made Azimio kwanza njajoleta babunge bajiko kwana na Ense meri ya Kenya kwanza lakini Kenya kwanza bakatako batongie liso nyolenga Jubilee was one of the coalition ya Azimio bono bakaimogia abachumbe bali bazeza bina chenge balenga Jubilee bakabachora bakachiko represent se amagana ali baengo jiko gamba bono gendo genoko totongi balimba alenge serious ngango kwana tu alenge mbata ke tukogwana ko beba betenga gatoto maba to ikali bato push konyo bairu chibeza bono ninduke Azimio tokalanga abanda batotongi lakini asengeje tu aenge tu atete to kwane to represent buna tu atete abana inji baito tokatega to ndesi talks tokwane kire bagende bajide bagaikaranse tokanyora
niko ba go overrule ndurendo ka report bakaira ni gochise president ya ito Raila agate abone gendo toko the light way talks je jigo tenena toira ne para pakabanda bakoriki baira ne di baira nense togambe nande njemuna ningegene the next 2 weeks from now mandamana agagogenda paka ngoikaransa balenze ngoikanya bale togambe ebintu bireisa kugubona ge mugende nende korubika segitora gende ko muna bono toko de anga cost of living mate ndo gende ngora enda ni supermarket nata ajinu mete una comrade oko chunga alise bintu birense ngokwenda kwa wako naboko page no ni skumonyo no skuma ya 15 so that you save for that 5 bob wono ngora enda ni supermarket ya Gusii jeito gana ara tara Gusii ya jichirega no echi aba ni task is unique mate oko supermarket ye Ense egento gete no ni 2 bob mate 2 bob can save you as egento mate 1 bob wetayo we can't make 1000 wono na ngoraro rande muna bono ebintu bikongete ya muno bosi ato yereri amafuta yejinyen ebintu basic things mune sabuni ato yereri ingito kwandamira na nyoli sabuni ne sibiri na nyoli amafuta yejinyen na garange na rage ingingo jikwandamira ose nonera ira sara agotulia ngaki abantu bane na faideti banyole gento bakonyo banyoli mate into kego sali uchumi muna bona amafuta ya kira komenda mafuta ye taya ye jigali na ye chinyeni muna amenta yano 2 bob kire gento kya menti azine gine gento ke goguru daily lazima geguru bona boga go jakora asali na gitogo de banga gai cost of living ye munya mado yale ngwanja ikaransense withdraw ya statement ainge gwanja ayerie binde bikeyo ayerie mafuta ayerie sabuni esukari maada bana squeeze mwana ta gonyuika yo bila sukari paka tuanze ko use that other means munanje mwane mbwate sukari nguru bagoro simatiga bono likalie sukari ngwenda na sukari nguru eli na begero ngoli merika ilo na buruga na sukari nguru au macho kugora is 50 bob ege kombe kelie kenene iga what make for how long abongo tume igendo gete ke bombira moiga muntu maite goro ye sukari nguru na bagogote isa yere 50 bob nande njane kwa beke chai megose erongoli ngobeka ose none strong abo gobeka kwa beka na majani batie ko badag muna bono mogeni to komwa lakini asini asini ndio ni made comrade nje ngonye tumeka na nani you know comrade ni made kwa rabe ga no made kwa rabe mwanafunzi you know mo comrade wetera no bokomo asaba abayiboli baito bato bante gete batorigete sai mwana onde bwensi ore school kira go tenga mama timbo atikende pi mukonye go sitata reste liora mukonye unabona bana baita baisike ninde student rita ali Kisii National Polytechnic akonyora ninde department ya guidance and counseling ya banafunzi akonyora mwese gochire akote bino mwalimu sina hata waisi point kanaido ngingo kora bono asingi njo doro mwalimu wake simata njwango dorango ngakimo konyu mwese koyo tomote ngakire ndo ajate tabuati musomo mbali kwenyara tabuati genda ko lya jagula kitu for 2 hours gwama yakonyoro mwese koyo wanzire weso ana nisebinta atakaraki atagete asingi njo ya tabuati genda koraki agoli osatabuati genda esteli aratu meke bona kingo tebera muibuli onde bwenzi obwato mwane campus yose college saya bana bange mbali likisonga tema gwa bango mwano kera gorunga kuseliria kwake simi mate college yose university tenge muna primary yose secondary mate secondary ya no mate ngarazima breakfast ngolinde lunch ngolinde supper ngolinde onoli mwana ole university yose college is talisuwa ngango gorariki goragirare talisuwa go sengo gorariki ngo kwa sababu go ikanyo ole ubosi agole njena agole bituma etawninga 150 motoliro ngo make sure na save ngo rugana muna na ruga sapa maragoba I will take 2 days my go to koroki koruka ona na bongoli matoke kana burukani na rage ande ga Gusii abana baito mbale puani
bale gochari Eldoret ero maite ta kunyara kugora matoko nje nabo turamanya na Kerubo ngora gorande kebanda kiao ga no mugusinje ngote ngaki utakonge gento njigori njengo ejibesa ono muntu kali Eldoret alitamanya na inina muntu karali Eldoret na uro mwanafunzi oyo survive abakwenda hapo kwanyora baisike baitu babuwa baso street anzi gukora magana ataliama tuanza kugwandu bimuna abanafunzi beji college university tosalekete lakini ndali gwanja kwetu tokora ki togosaleka na sengenjo tuasinyirunga kitokora ki tokwema kwando lyo bugimo abantu bare school gali mete no naikera kwaringa high school kwara gotebungo obugimo buya mutu bole somo ende university uno wase college uno obugima bole akora totebingo what it entails koba a read comrade koba read comrade umade abanafunzi nje ndatebe waje nipongeze waje ndigande tetera se side yane ne student college umuntu ole college mwanafunzi ole college you know mwanafunzi ole college nabwate nabonda tenga nabwato bugimo bokongu kidogo ase nginje yake abanafunzi abange be muna be university ndiko bako mademu aboni ga ko setiu tutebe ne director ye school lakini nje wanafunzi wa college okokore certificate go so okore diploma you know era matemu aba agoronek kama no mwalimu oli okosometa matemu kya okoroki agoche goche lakini okokagera muna litwa kageri cha school wa predict bono oyo mate ko ikaransa kore ne kya tebwe simyo kutiga nyomba acharusie biata kwesa kama ka ikaransa kora mate mwanafunzi we college we university mana bagwa uno elisa ko tebute kanda wendo ojiko kore nyomba oleta baadaye bono oyo mwanafunzi oyo nje we kansra ko ngaransa nsome nipunguze stare mingi ngoreki nsome nande tingo soma go edero bugimo bokongete muna tuateba timbu atigende ngoli umaite tingo soma kindenja we konyo ni ngolete kiningi go tete ngoleki nsome manyegwe mwegwete na gyo konyole muna bone go singo kora go quantity survey tuanze ta bana tuaenga 26 but so far no mwago kaberende tora bana 12 I think abande ba change courses abande ba drop kusabande bati atigiri I think nje obugimo bwakongire Bueno, kadendo tokoje ko ikamu ko kata tokokora awote konyotora bake kusabande bakoleki bati batigiri ngonyoro ole muna bono school yane babe district bakate bakiro ko join rasima o wakane school fees yonse you wakane o maya go register for next exams lakini asengenjo liende bogimo bwa konyo konyoro mwana ochiro oire rifa o defile so that mo ibulga ko konyo chibesa hama ko kogenda mondo muno made to se mu mwese go o defile achire wasi ka matuko mabera atatu onyoli obo bolito ochire buo yo soki mwana ukabiro oyo na olojo mwana na ati koina na ande school ka some okoboko nyoko ikali ya ande chiro aon chinyeni asimeke chinyeni getijari anyole aje okoroki aje go gorageria abana bae ko saira abana bae school bo nda gwanza ko tena ndaira ni school ati go soma buya ibona be gwenda kwanyora kwa college kwa nyora kwa umwana otigire school ngira ne seli swali ya kwa mboli ko bali comrade no go fight for your own you know my day ne school ne bwa challenges na bako gende school abana banga bako ne school mo iboli oganya graduate oenda hapo okay na lead goal ya graduation onyora mondo itagira koreki ta graduated koso onyo monyora ta iyo ojiko kanya some gwajiko kanya kole tali gukura kumba ajite gari hawezana na magana mangi school ya kore kamuzinya gosaka nyore feel usaka nyore difa kamorosi akati school kero kurigereria twa raigura matuka mangi konyaranga aboroki gwase campus gosase college akonyaranga omoisikengo imukiari gitambu kero bamenya no mumura bashachi responsibility kora kwaniranga no mborke kwaro ibintu bine bigo kolekana nande ningi gekogera ebintu bine arali bigo kolekana eso kama ete nindua abanafunzi za singino konyo ya school gali na gyogo gwere ngaki soma obo mo mutuno obororo bole do enge ko debwa school ngaki soma uko mbele unaenda ku enjoy gani neri yani konyo ya school tu aga
yani unawekewa vikwazo fulani mtokorora moiseke kose yani moko nyako gamba na moiseke bono kere yigire college ose university ore freedom abaisekirinde baye boye dijinjere ji chiache je kerero baye boye diale buye ngokumurigeri koko jikomugwa no mate aba bono kere mo igire mune college ose university magana mange taye moko nyako gamba bono munari twagagambiro moiseke kwa murigiro chonya gutabora mato sai bono ko gamba moigwana ago gangora kwa mate kwangoki ngaki no wote yaya nimbwato muntu peacefully mwaga ndo sogote yaya ninje timbo lakini nimbwate bintu gedinda geto no gote ko bamuna inje to bibwati ende banafunzi nabo bakomenyamo nabo konyo mwanja ni no muntu mwaberamo kwaro ngakijibese jimuna bono menyete nyumba ngwaka na 3500 totebere ni njomone dimbo ati lakini kwanyora ngakirende no musiko ne na menyete nyumba kwa kana 3500 this is 7k ko wago bogimo mune ko mule 3500 tiraba safe wale sana bono kwade banga kitika wato jo tomenye nyumba ya musika toliye nyumba ya motomenye chibese ja 35 to safe kwarori kende yonse kegoja muna bona kago tomerwa mafuta ejinyeni ninje gingo tomeru na bago tosiki ekina kigeko gara abangi bakora kibamenya in the term of relationship bamenya ngenaro lira abanga no esa ini none simenyete baro bamenyete nande nabo bakomufu lakini gano gojo mate ino hiyo ni kukanje mwenyewe sijajaribu lakini hiyo ni kuelewana do you think obagumo bwabo ngaibo gochibwakorera bange babo mbago nyumana kusasi taye barayene toze mumuntu nabwato mwese ko ole busia ninje ngusi gandi kujire twamenye nyumba ya ntu akole for example ujire soko yes abange babo maite taka atwale mwana kali school na moga menyabo na ndo maite mumura munande gansu ngene mulabona menyete kusingende ku Kisumu maite musaja tengo moiseke moiseke you know nabo go by for duration time you utali na aja na pamura gusumonda dara kwenge meta pamura muna kwaro isikati ose muna kwaro musaja ro mukunguya na bago kwa tract kwa sakora komogwane kwanyoro lino na kwanganya kwenda Kisumu oyo Kisumu ile mind chao oli kwatike tarali kwebire nababona boko bayo bono obumuna bago goli sukuru yabago genda abage sana na tebe 5% baranyu mane mbiyemo sana so gusanga na intende torabwatira butora so mutimo komokeigo tokuira na ntogendere gusanga mange mbiyemo sana mwanje muri bita Seniki and Ndizi TV ani gotogenda gusanga imeyo murubiri wense yo boncherire astogenda gukwanira iguru yabasaye nali bagwetera mono bali gali ase ichi school ase campus na bige college nene chinga kichiga ubugima bugendete gokonga mwanje muri toskato nyegera ngwira ntorasege keke Kerubo sio elinde togende gusanga amange. Ekerole asumu chibuogembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebiobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegete ni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano liseto, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na iseto, isato.
Mark Electricals Wholesale asobokorerie burange na sore omwanchu muririe bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuririe televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugutwa kiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii nore meire nechibesa choko gendereria na gukinya obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao gorwa tore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas cheskuru boigon gorwa tore chilon ase abaremi na bonchoreria ao ngoro kukare ngoche Musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebi sukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami inju Musoni mobogori chibesa mokorere biashara tia guikaranza ispo ne chibesa chire Musoni wane tokuba arigania ase Musoni Microfinance ande bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bia biranire Ense nabagucha Musoni tomokonye go boost e biashara biaye igotore meomo chiobosongo asama gacha umoja egorobe ntanga ni barabara ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange na sore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asokuraria kugukwa ukuraria wokwenyoria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omoyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asetivi ya na mbeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yumuchuke birigo imeye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kogende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyumo chibuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola imeyumo chumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegete kia maguta yichigari imeyumo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokoreli waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyumo chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakwangwa irerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwaisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi chonsi showers towel holders soap dishes racks
mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire. Mbabwete chipboard, buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbiamano sana mwanche muliwitha seni kia Ndizi TV chinga kiagendeta kubwatia omoroberio wense yobonchereria astogendeta gukwanira amangana amange ayobere gakoirira okorubikana kwene kigwa ase chinsemo nabayigo chinga kia basaye bagendeta gutumekwa anene goikira gusiria obugima bwabo nabayigo chinga kibagendeta koerera ibirengeri byabo na kyo obugima bwabeire bogokonga mwanche muri nabakenda gutobwatia chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News boigo nabakwenda kuruikerengeri kiago gwetera sinambega bwa screen yago tumanyenga yokobwati omurubikoru nabayigo bekogukwanira litogendete gukwanira nindo chase chinsemo chi mitandao barora bagendete gutobwatia nindo che Tito Mwashibanda goteba na wapata from TZ mbiamona sana kijana wa Bonjari gatebanga bus nagendete kubwatia omurobeli Fridah satimi gateba niko kwenye jengo mbiamona sana Jared Oyunge koronyangororo ime yomurobeli gatabwakire bwakire sana Wycliffe Mamwacha atamkisi original koruriana no ndeke bagokiane imana ende natene nerichie liko igwa mangana mayahuri mbiamona sana ujumbe nerera ya Fridah sakataba it's not about Raila talk, it's common mwananchi talk. The cost of living is high. The current regime should focus on this and stop focusing all viewing the ideas of opposition as handshake ideas. The advisors of the president should advise him accordingly, and the police ujumbe yarachira kego mwanchumulira kolingo yiliginde mbekingo kumanyia naki egote basensemo yobwagale na ikiriro mwanchumulira atanga the advisors of the president should advise him accordingly, and the police officers should act professionally and should stop being used politically. Ataba enere atimi Thedius at their former campus governor Busa kudos my brother machukimbia mona sana Eric Momanyo Soro akoteba I'm listening machuki violence is coming on your way. Jumbenera kora sensemo ya Fridah kunga ochire na violence so be ready. Hata hai Ndizi TV, this is Fridah kunga shabiki 001 wa Ndizi TV following live from Kahawa Barracks. I got tuned in till the last dot of Ense Boncheria. Tanga my sister, tell my brother this that he is lying for himself, and let him know that he is trying to incite people. He doesn't have the clear point of demonstrations, and if it is, then do it unarmed and peacefully rather than that you may continue dying for their petty issues. But you as a comrade, you don't understand Babu Wino, but me, I know him 100% because he was my president at UN for 6 years. Anyway, sister advised my brother that that he should focus on his future, rather he may end up becoming a hooligan in the society. Those are the people that were used by being given just cash 500 to perform demonstration, but he needs to weigh their life
and cash 500 of a day. Anyway, we are in the last line of defense. We are watching, and you can see your gods Raila is nowhere to be seen, and yet you are there burning tiles that Baba has said. Reason it out, my fellow Kenyans, more so my motherland Gusii people. Tanga Raila akobangaina igere lingobo gimaboine mo gwakano by the way mwasoka asichipara so korobikana atali boine mo korobikana Fred nyandie kama simaga tabakoro asosera no ande meyo morobeli mpaka omwele korera ne lingo Fridah akunga tanga niko mugutumiko ino n'abasaye mwakano achiringi 500 but at the end of the day mwaenda up ko gosirio bugimaboine neke maene eno ndatewe abo abo no bolimu One of my days, I yes, personally, in general, Kisii town, Egor. Mubunganaro, Tinde to come to a serieta. Wingo, Agorabando, Abangona, Valivade to Quandamana, Oba Chibes, over the Yankee, Nimate and Ninja Leva Jandet. Chase, Jibuata, Tigalevinte. No more, Sisnake, my name, Ninaro, Jumon, Oyo Mogoro, Jari Mongwana Yeto, Cabolio, Wemsi. Engaki ajubiria akaba namba ibere engaki akaba maegake lakini sayu dali no balenge no mubungo oyu akora abantu bali batete ko bandamana bagende babatengangi irangoro bono inze goligerie amagana ayi ago babo Fridah agoteba nje nanye kwa kwese ndi amana siyaza ngandamana na ne chirate chago korwa ne chirate ngorwanira you know we ngenda abantu batali komanya abagusi baitoneke najyo kwegwera abantu gusi Kisumu bakule asegete Mombasa bakule abo mobo kero kwegero mondo gwerusi gojikwandamana ego mine dinga ngeningu lakini abanadiga banyo chirate chabo eguna bogwerusi agaro mondo agosoka dikwandamana o igina gegendo werusi ngeningu abanadiga barabanyonki chirate chabo boneze goteba nga nijibesa tokwe gutoma kwandamana tingo yako jibesa lende ngajengende nyomba ndali akoba tingo kora gasi ndali kwakana nosengo ikanga kanu ngende ngandamane njigaje mubuko yabuno bakoa ara bogodi goro ya Raila Raila by the ntora marra kor Wednesday nga yala Raila no ari we know dinga today confirm dinga Raila made mba mu withdraw the mo ba with security ba ando mungwana na ya oro ya sana kumulinda kuranya sana bono biga baka mubwata muiso ne baka baje kumubwata kayigoro marago you know Raila diango tenga sa iye serikali moja ni egune nganda ira yaguna igago senone kumubwata gejera na liyo kumanya genye ne bwate abanyene na liyo kumanya genye ne bwa none Gusii ga ukaraira doyunga Raila tayo go senga Raila bwatiru na liyo ramenga Raila no nabwate 50% Ense lakini sakuligereria samwa se serikali yaberege ko invest ya 70 binga nene mona Ense Media Express Highway toro chimbo abantu bali mokura Ense mo yazimio mukabwata mukayesali ene chibesa serikali mugitegitambukirika kabesa chibesa kurwa Ense Media China bakaboneka togendeta gwaka nedeni. Do you think how much era chigo to cost go se miya keringera chigo to cost go chiese amatuka ya bosio alina nto chake kwa gache paleli made barando sale doza made wo tingi mwakolete oda weda so oda so mo konyi bo mura Ense you know a president yeto sometimes kuna mali wana msupport madere ngo ikaro baba go takalende tote aere somnata gete lakini asenye yo mokonyo okoraki okomupush madere naro le clipinge naro ke gotara metandao monda go 1000 ego no more ngataenda iriringa ukokonya abantu bakwandamana paka uisoda ne MP Nakuru oimogedie pisa abatanga abantu mbana mana ndigendo naro actually MP Nakuru igentabo goretie pistol ni a property ya bete destroy there is a hotel abate Ense mochichia langa protesters bakaenda bakaimuki bakayaka magina that's why toka na asira aka protect ekwirindi ya yale muna inumu kwimukia magina ndobwade nde chinje chinyinge alenge go take
but go so give peace to go seria wananchi na wananchi na bamwagete chikura. But the same wananchi na baba go destroy property ya invest mu kiri getambu kiroga. Ma digango de mubunge kira bandu ba koire chikura kwachire ngwanya kora na igweta bandu jire stand choro bakora mikanga umutule mpya kura tanya kwira no gotote ya santi gorua jiete bakabono gere bintu bia saliu to basali tibarolenga kinara around bakanga liaje ta around ngaibona arwete ngagiye bintu bia saletiku ata ngocha abantu asanti abatenga mwangere chikura asanti bono nakingo teberanga ebintu bigosaligu ndangani kabisa nagote ebintu gere bigosaligu madandiro konyora abantu ba kwa ngaki serikali ya Ruto nero yakorete gento gete bono kobo bolito bwate bwa Ruto gosito matinge gente gento torozati none nindu ke gokonya nindu ke konyete sai that time to likorenge ngaki gente ke nae ke konyete yani ogosali ko roje ngandu to kokoraki ogosali lakini later aito koja twa gundo ngegende kene geto ya sai yes sai tibesa nyeji nyinge jira jeju no Kisumu ngoyete SES murukumenti otenga ngobeka bali tibesa chiro sie para Kisumu ya salivu no borobori tibesa jibono bago liga bago ikaransanze bake tibesa jibago jikorose nande jipara ji asalivu tango bakwande bake yebinde bitokolera high cost of living bake yebinto onse amagana yadie kunyengoza because ai nande bado ebinto mbije bisali kebingi ibono babwenda bayi Ense ngajagwo yo bagoroga gajagwo aira nanze adige gobushe bintu bitayo bagambe n'umugagori ngora madeshide ito tobwate nene na ibisi nje munango jana aligereri politics ya Kenya Raila daligota bintu bya kando Raila n'umuntu gotagoba ene na jogoro ata gete no na ibisi to both sides ebe transparent so that you muntu kako won election diango de Kerubo Kenya election ebe transparent to gora maandamano ndonsi after election to ku muntu ndo wenzi ukoramika after election so amaandamano yako ni Gusii, is it about election or the cost of living? The cost of living nero election IBC aba commissioner bali bado ni babajerera bado ni ndiko to it was one of the agenda aba bunge bali bacho tubaye ngo kwanera IBC to debe neutral none na bantu baba wakili bagochora kusi none na bawakili baleta baba Raila leta baba Ruto leta baba it make sure to avail the other sector leta it make sure to avail election ya ben transparent so that for anything go happen twa umuntu wanjanga gi election chenge agina ukweli by now mnabona ngubuli ngaki ngayo former IBC chairman yali ebinde byonse made for umuntu oleta magana yonsi umuntu ujebukati lakini saba Kenya mbagete chikura abakenya mbagete chikura na Raila won the election but then because I'm 100% sure Raila won the election yes Raila won then ndo kwa mnabia bete na baro bakarara muno no mugago oli ndo wenge president then mumuro no mojanja mano akarenge yale mutu yabo kale ndibakara ile banyete bajeru bakanyoro mungao kali oyu ono chigura jiro jo chibe transparent akero kuligereria na uchumi kokonga is it only in Kenya uchumi yakongete gose ne chinsi muna bono kuligerie silingi ya Kenya na Tanzania bono ngabogoro na bogoma ya uchumi yeito no naro jegendo gete oyo ndagora bara president ya Tanzania Suru agora receive investors ninge sana in the month of May and June kwarori baga gatera ngabantu banzire go basali so bona banzire go tamago jese agora bara tu lakini rene ni ndo Kenya arengete azenginjo yake abantu bali bande baingi go invest Kenya bajire maade gasejira aseke bachirero azenginjo ya Ruto oboge mabwa gongire no mugago yo angire go sibora to bayi karanse bagambe bona abantu banzire kwenda so ningo to bwenete go blame asoko kongo ko yako ne serikali ya gajagwa na Ruto are you sure I'm 100% sure kwa bayi karanse you know ndingo jana nali no ne state Ruto okwana Ruto is ready bagambe na Raila the other day ndo aroje Raila na Ruto bagwana ko woje mupira stadium Nyayo without gajagwa tayo
but rende bakagwana bakaseka buya bakaina wa certain room bakaseka bakaikaransa kagamba buya lakini asinge njo ya gajagwa go in for the same was the way Ruto aringe kokora Ruto ma teta akata ke raira last time na no but the same time at the same time last year ntu arocho bugima boko konga na ndi ntu aroche ebintu bigo kina magori lakini ntu roche azimio bako soka isiko bako mochio yo kabero moraibe Ense Uhuru Kenyatta ase kiboneka bako isoka ebintu mbia gesana ibule na roche Ense ebintu ngire ndane koro ge comment lakini era enga giyo Ruto na ro ge comment kanda ateno abana bana echumbi Guess no last time Kerubo Uhuru aingoro kema no bwa kongeta lakini mbokongete muno after handshake yes andasana ngoje na prem lairo maite ndirago jorwana orwa nabantu bamba nanje bamurwa na gego ikali benefits chaba chachuka yes no tokonyo echinde lakini njiro wago jonyora nere kifi yake mnabona bakayingusana no Uhuru mono kireye no bale no Uhuru akayeba abantu abange balinge side yabo mudifidia babajete kwenda sai bale Kenya kwa chief minister bona bakakayeba raina no nabo wadete ngeli ba muna bagambite na Uhuru ajang ange bagambe nabantu abaye bayengo baye boko abajam tango bono economy intwanyero seti mono bamune bono Uhuru kire after handshake raina na rose mbali gedi gorose no Uhuru kidoga ke Ense karigo jam omolembo kabuka tulia Kenya igege ntotete goteba saizi omoraibe Ense Dr. William Ruto aisa kobwaterana na raire bintu rabigonjere bigonjere na ndibirabe bironjere okoba rairo mate na bwata ideas nyinga nyigoro ya economy na ndengendo na ndirigende na arengerio noloje abantu aba is not mo ndete mo ya advisor ja Uhuru cha Ruto I mean babuende batara como ni mona injo ba ngoto tenga mama mboga boda bacha bamuvoli ngakioro chingajubo kimobora omwereza the same ki egenda tebu when all report to the president na bobo kimaboke bono bali abwato muntu osomete obwati jidigiro ba jidiji kwenda jinyinge o is now a doctor ko sa professor bonera aira goligeria magana iga munariga omwadi bese motemo gaka tokolega tomentega lakini none bagoje to the common mwananchi sawa ibaye ngoto te mokongoteni aba ango sai ba ko tango sai bono bogi mambole buye lakini bono barawe ba kolige ligoro omotembu yake oinze kolige no sai Ruto mate energy yae yani oreire Ruto oreire asengenjo yake pressure yonyore pressure nyingi andi bono tama editaro jingia okora neji advisor ja abwate die kongeti hai kongeti lakini bati eso obere gakwenda go chichense chisko obere ka gotarorire na chichense chisko chigo kole bintu byabo that's why I suggested the finance bill gaitwe kabe finance act eyo of which mogendeta ko yipinga bono chinyomba tokwa gajeru personally ese kiro mondo nabwate nyumba ya kosino no bate nyumba ya yes ni mbwate nyumba no nego komboete muna bono seite gale bonjali maado mupaka anseriana ngonyore gasi totena nyorire gasi ngokora Mombasa akagonga gajire nyombe Mombasa ngoruoro ngochaka after retirement yani enyombe ngoja nero toko yon do you think ningonye nyomba ya serikali ese naboko yon gose ne yago ometekero gwakanera chibese chinyombe yiga ogochiwe gwebe yago lakini that was the right way okoba story sa indo Ruto ndiria igunga abantu ngora tole siko toli kirega neji nyomba imetamenyete bona jinyombe jago twagaje ni chiaki ngaitogo ira jinyomba okoba ndo bwate jinyomba tamenyete waya ate do agaje jinyomba adu agaje jinyomba nindi to bwate jinyomba jete to kole kitomenyete mbia mana sana anti turabwatira butarasoso mutimo komuke ngo ira turasege Kerubo silinde togendera gusanga mange mbia mana sana umwanche muri yeto sikatonyegera akora bwate rabu ngocha tole rinde tukendera gukwanira amange
umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule. Kila wikendi tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2, B1, B automatic, B professional, C light track, D1 echuchire PSV Uburundi bwa Kimatatu cha 14 seater, D2 PSV Uburundi bwa Kibus, CE heavy trucks, F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive. Ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonguru Gusii asebali imeyumucho Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asu twakiresimi asinamba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora asimitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ugututarira sikiabisi chito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda Nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii. Spexels Opticians abo balese clinic kyagudika imeyo mu Kisii nkuru barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho
tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chifrem guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi eliweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na buku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asokuraria kugukwa ukuraria wokwenyoria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omoyego bwenyangi amatanga nonya nukuiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asetivi ya nambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yomuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere ase stage kebirigo kogende ikonge ime town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchubuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola ime yomuchumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere estejigoro asegeteseni kia maguta yichigari ime yomuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yomuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakwankwoirerie na gukoretero bukoreri bwaye ange nasore enyagitari ya Worldfit Health Center iyigutuka imiyumu chukisi nigikorwa bukoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya tuakorere diagnosis boigo mbugwato bukoreri bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachiro bisi yeito toko make sure nga tuamwa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Maete chibesa nguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, ambagomba. Tunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obujo mutakeire. Skuru chegwiru you know. Abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi. Kila rituko mondongu bware 10,000. Na
mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari miaka 13 gucha igoro Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation babwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale x-ray, dialysis, nkobwenya bale emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruogoke, gosoko baruokonene, naboigo mbabwato bukoreri, bu ambulance, chinsemero ngibrinenye. Mbabwate chinchira au chugwakanera, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyagetari yabo ya Ram Hospital eyuera ngene kigamberukia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Mbiamano sana umwanche mulebeta seni kia Ndizi TV chinga kyogendeta kubwatia omorobeli wense yobonchelia astogendeta kokwanira amangana awantete kokunyira ngasensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bako genda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News nindo chemba robagendeta kubwatia omorobeli honorable Nyang'au Nyamari Samuel kora chensemo chiche Nyamataro ateba Nyamataro Kisii following no ali meyo morobeli nere Fridah Nyandika Mosima Max Helen Kimto Nyang'au Angela Nyamari na Staha Mary Nyamari mbiamano sana nindo che Boaso Chora tebanga kasi safi sana my son Machuki naona vijana wangu can't let me down always wish you well kabisa nere Boasiro mwenyewe in the house Busa president mbiamano sana asensema ya YouTube nindoche Amos George agatebanga our able leader Machuki thanks for presenting us in such a way mbele pamoja comrade mbiamano sana anapoiga nindoche ujumbe ya boss ragatanga my son Machuki congratulations sana naona uko Holland mbiamano sana swali mwaka nitakulika ujumbe ino napoiga kuendera kubwatia omorobilio samkora totebingo ase rogongorwa Gusii nekira basaya bange akonyaranga chinga kiche campaign bakubwatia abanasiasa bange nabono iga ba promise wose abanasiasa bali irakoba imirimo actually sai asorongorwa Gusii abantu abange usaba saa bange mbabwate imirimo kerekenda sensemo yago ingero cha serikali irakore soko nekinga abasai ko sorongorwa Gusii mbabwate imirimo abale made abanasiasa bange ngagi election ngoto tumeka bale maybe bakorangeli bakoranga maybe some nabatu zawisi gete sinamate kokwana bagorangeli bagoira bagoikaransi bagwana kwa rajima manifesto chabo kose bago teste barago konye nene kwaranga mondo na bagonkone kose kwani abantu bale bakolete bakolete school bale no degree bale diploma haga atagete gas bono mwana siasa otembwatsi
kingoira chikura ningo egasi kose ningo konye njira giti at the end of the day kumubwasi gakoira chikura tago kunyo none namba yeche simyo change kase kumwagara oyewa generally last election yes my candidate were MB did won I take it position too but irende none asogwana naye saiga kuna wakati hata alikuwa ondomere message ngakibwakie lero ngaitoko gansera korwa ruwe gochikura chierete agaturangiria agatwa mbia monaro na kolete bya agaturangiria agatwa mbia korwe rino we sai paka 2026 aho ni morigere message go yongo mokwani tako ironeti maybe nega siabwate nyingi kose maybe bono matana bo mundu akoranga ki I spend a lot maybe umuntu na atagete bakonyike bakonyite aba youth ngudume gutole mono sisiasa mono muna violence okonyoro umuntu na arokoleta obokongo mogotebo mande youth ni ndubwate chinguru koto kwenu mubwata mutachirenze which is bad yombobe oyo gwata joma tino muntu mindu mabe nande kusasa nande umurangano naro muramo nere ono ekege kobe gekon abantu bane bako bapaka ngeso muntu bakobe pie ya after that election ya amuntu oli arusiri akomwewe ono ndumuna ba igende bara muntu idejikura ntebere bono umwembi umwembi abwate abana bange mbaro batigeze school njera ba usiyamo kongete gosaro sete ono babwate ba school babwate bayigole munachi TVETs ba train digasi yoko mate school digasi yoko boko chibwate jire marketable chigasi njire jinyinge muna bono monda akoro bufundi bokorosi noe chigali mate gali rebo igesalike goigetware panja ikera litu ko mate ngaki lazima ne income neroro bona ba MP aba gose serikali enene gose county ba igole chitifet chinyinge around the constituencies na wards so that yabana bali bale batigeze chisukuru njira bagenda ali banyoro bufundi igali asali para oigoro akantororo munakonya kugamba kaganyire tororo chikasoma no abakonyora eyudi ya mwabagali amatenga na eberaga ehundise gento gete kwarori through serikali oyo embro iri umuntu onde nere munakonyora ubundi nere ngorwalega asuka endari asegete nine renjera yoga serikali era tokonya muna bono my constituency our MP onjoke yes na mo supported last election lakini ende bintu mbira kolide na rolide ngalende as a youth otokonyire muna bono na train driving school a good number of students youths mbanyora mbaba benefited ibone erenjira mune yengiya yokoleta abantu amo muna bwate kerenge ligende na endonda gote amwe FKF referee the qualifier and the D1 na rora through munande advisor ya boss my president nga kwana na boss last year ngamandebi aba saya bange bali babwate talent no kwanje mwabana musku momo chumbe nyale kuigura asoki no nebikombe abana babwate talent aleta abantu kita babachuje abana baitu bairusiko abakoleki banyole baenda isiko bakere chitimu chinga mbali mbali ngarora boss koritu aswete ko mu advice kera aswete rende keroko go approve mune advisor CMPC to bwate chi ward CMCS ward by busa bale bane bomolenda ogyakum Diana yabo maliba koika bagwa proof bagwa proof omaya ko be advisor yo me president busa bono bagwa tu approve tokazwa tokarobwa study no muntu mataye kweka tokonyara go gamba tokanya ko mu advice tende ngo ko mu advice ko mu advice squeeze ilikale abantu babwata marabisa lakini ko rutoso watu wanzo ko mu advice saye bintu mire even for the union ego frobo ya ono ngate boasi
asimia youth nayo rato konye kenda kamba no mubunge nale good terms nande kunale gross sana iso mujumbe amatero ro mujumbe aso kiki onege kombe akonya aba youth I was ni abete so juzi nkarora abantu barangeriwe meeting clubs meeting aiwana ni mne to na mende ko jikwanza na wosapi ngateba ngagigende na tebeti boasi nere mubunge nere no nembale ba mu advisor kyabere successful onege ndo mune ko mupira abekoleta abantamo lilibona manda arose de weekend onyoro jira segete lidugori ayo omujumbe kagoja nabarayigete nabakoronga ki mwana oyo mbuyagwaka tikatomoiraji gwagera golimai tetumwagere timu yetu ya sabana bamojorere mwana oyo jira nere kana bagosogera kombe kiayo oyo iretu nere abantu gete baje bapigiwe nabo tete nabo that the only way to employ our youths ekero kwa rabera soro gongorwa Gusii asegeka kero kende nkiroche county ya Kisii ebwenete gukora sogonchiri no na sensemo ya uchumi ojumi yeto ya Gusii gizoma dene to sezeniri tubata matoke tubata chinjugu Ense avocado muna bono ndubwate industry ngaite gosiaga ja avocado rorari tisiro ono made e company eri na bantu youth barali kwa bange sana timede bono we se mujando gojo bakororo njege ndondaro uchumi yeto serikali yeto musiko yeto mugabana simbarati nabwate usiane ngiye muna gucicina ali yenjere ngiye muna bono turanyore stokwira chinju tokwire Ense tokwire avocado ebibito yarwa twairaisi ko tuone muna bona avocado yeto kugora 20 bob ga town made mno ile muna China for example na batokone none gwiji will be okay twanyora ori kaba bamura bayende emegondo batu avocado barete industry chacha choyucha chagenda igo twanyorire gasi nabo togotenga ki arati nangonyete kende bono sainde kore ine renjera yonse turakora arato konye muna youth akerkendo ni ntwa abasai tutaraba to weso kya so gusiro ne serikali gusine serikali taraba tayari gusira abasai serikali muna bono igende kego jinara kyaleta abantamu muna bono kere totebe employment yero muna ya KDF Kenya Police okonyora abasaya abange muna bono mu gabana atebe ngagi ninju stadium ngoi nikirudinda abantu gete ngori kagasi gete abasaya baracha abange ne serikali tara so gete ngagi ninta gete bantu gete induna abasaya we push twali tonyore libagara kini diaboro muna bono kuigero mugabana is not this toko monyorara rais kwa sababu ari busy nande none simi namba toko nyora namba ya sinchira diora muigere kotati konyore umuntu yo communication nande oru appointment yoka bono yo ndura konye kabono babwende bakama ba ni ideas muna rato konye gasi yero teyo lakini babwende ba create jigasi nkenge chakoro kichiato konye jaba benefit ni nyore gasi kororo njenge ndangora mabati atotombe ke nyumba tingoteba ene gasi arati angaka garanga beka mabati mbia mana sana kera kende mero berikimo bwate ino na busa sensemeli yabo nchali asogosira abasai muna bona sai rigimu erororo ya boss awas ende advisor Dua emetenere tu asemeka ya Equity ya lenge last Wednesday Equity boss na aligedia ba fatiria ba Equity bank pakamwemete 10,000 akasemeka across the secondary school in Bonjari ono egendo muna geli kinegende kia azini mona ono akaterangelia magato emete gaje constituency gali hall tuka supply kere school to gwena twasemeka ono ka omoto kokokina na bogo budoru toro bana barose bose no yo bana wachingo turuki tuwe union ya busa ninje ninda gete ko boli after boss ninje ngoti ko boli president bwa busa na ni maide ninde siwango so wande ninje na mo ideas cyane kirejira akora kikirasuke union kora kwandanga katimero belero rachikobeko ene kinga gonchali ngoske muna bono idea mbwate kabisa nje no muntu nganje de magana ya games kabisa muna bono ndete goja go anse foundation
every holiday age community twatwara certain tournament kose activities nyinde yonse yokoreka noego ruka chigunime na aria ndia bafatie kurumbali mbali twaje twasanya namo twa participate kero muntu goka twomerana twa cross amo abana bairana chisukuru senjere ngia yobwamo muna bono nabo tole bonjali abanafunzi korubasi yegete long holiday muna we university abara iskabos ntwanye kumerana even we share anything kusonyo challenges lakini egento muneke bono geje una bono to ege idea yembwate abego konye tuumerana omuntu challenges chaya muna bono mbale bagokora muna nindege dimbale bagokora muna magana education elimu na bono chisukuru gisiegire metie nyangene nabo kwenda twara ali good ma aba chi principle chedo njira bagusiga abaya kose no batalia bagusi kwenda nagamba ne principle namote utagwanja bana abaliga balisiko bakora education ecosi education banya gotebera ga matukabira to banya experience that the way tora konyane abana ba onya gosikonyo experience teaching ne romete ne de cosi ende yonse ne de experience kae goja goigorigiru muno mwarimu konyo nabwate experience gose maybe ana bo mwarimu ara marole principle mwana oyo mbu yagosomi muna gukore skuru omoirega turoji gwetera busa twamukonyire aha ngoba ko gukwanira igoro yenko yo at least yo chakia muchake kwa kumupira kirikene nabo gora kwanira ubuya bugo chamo inu na aborki wa Beach University na boigo chi college njomo nyene bweka na renge footballer no mupira na somete na anzirete skuru mupira na gagere ko primary na garusi ku class 6 na enda gakira secondary high school mupira kire na ikanga kora class 8 seji skuru jiri chanda ngiredi lakini rende we were comparing about talent rende skuru era go grow ki mupira and era go grow ki education ki bono nganyora skuru ne ya ingebogera ikokuringa boys I went to Ringa Boys nga vero for one term 1 ono ngaira na nka because yo mupira ngororole se gekosi kire gekong abagi mbaro tu asomire skuru true talent munanje nengonyete Ringa na junior form 1 I really go for na jire ne sanduku yoka uniform no na yetu because ya talent mara matress no na yetu ne principal kwa sababu ya talent nkaruoro skuru nere ya engoro kugenga at that time go in group ya renga abana ba wadi chitare mwalimu naro engoro ku Mr Adams akandora agacha approach na bible bana amatebi mwana digago somale digasomena induanga so that ito talent ya ito nyitumete skuru fees tali wakana ngacho tam 2 ngasomo iko igata am 3 timu nere ya kungete sana ya karairo morai ya kanga mwalimu akanga senator ega approach my red brother nalo ngo kusali machuki no ali ngo somi ande bona tokogenda gethera but nje monyene na anje tegesere yu so personal issues nganyoro mwade my cross high school ina gajire ngagirege na inge primary mwalimu nalo ngo kumeso ndarafuna akanga approach ngaso mwali form 2 yabana bero mwali fukuru form 2 baka form 4 ntaka ndi skuru fees nawe siringi ngore de skuru ngaroro ntaka ndi none singi muna nasoma high school kabaganga gora etare ndiye ngonyete tinga kana ndi skuru fees none siringi kibesa joka bali bayengol in pocket money as you know pocket money ngori die to indiscipline cases in schools ngibona bayengomali mwengo batenga ino molende ta nyoro no tamile ko school azini abali abana bali bako ba sponsored okonyora babwateri okokosa gendo gegeo kwase lakini kerole discipline nande mede talent yako na discipline kerole discipline kere gendo gegeo no bino mwalimu na konyose ligo so kwanyo litugeri elimo ahotepa how comes kwa togaga na bago gotia lakini gerama nyine ngano sama goso liyo litugeri na bali okonyora okoleki o toke ono ngaja ko mupie oyu kire na ko le school bona na enge free nga na agrede team account league na agrede team yengoro ku Kerina ngagera ndonge ngagera team nero ku mofa ya Div1 Div2 na agrede waitati Nyamira agwerega ono lina ko le school ndede ko ba free ndede ko ba set
ano ndebere igoro ye talent ngacha nganyora my brother na ro lengeri fali ngo Gusii majuki agacha akakuina river accident kanza akakuna kanza bono abanene bali bae rene muna naye ngwa kumupira bakandi bona yege ndokora ninjitoko begega libagali ya Salim bono linde ngaso agabu because ya discipline yali ane ngaso FKF mo sike mageke secretary ya Kisii County FKF bakambwatira kobokoyo bakangira ngakora matem bakarera munandika nasukire na ikireke wangu gerego mbia mana sana akarikende na kira kwanire emitandao yekerero ngaki yakonyira abasai sofa emitandao yako munabona abantu bari jiproga agwaganu go yogo type yesimi go blog tu agoja ora limuno mujumbe rero mujumbo ito nakora gento gete lakini gokora gento ingekora ngiye gosote bangagire rero mujumbo ito nakarase gete gosomoroserie post ngiya ya tose muna bono madaraka day omoroseri omu advertise bono gero mujumbe ori akorora akwa kesimi ote bangagi narorire ngoko bekera ndike kwarori wone medanda na baya gonyire abana aba youths nandika si abantu bakora mono ne youths ngoko nyoro dimbroga kwanya kuna dimbroga broga li muntu gete pono para ngwaga no bare manti onyoro to meri jiba jibandles si jibandles chiri na bogorusi ngendo geke kego konyonyo ri sabun akora kwanira matukabo sionga yoroche bonjali reke no nabasai bonjali sindoje neroja bon the only problem to goje twatora mune kyombe geto ya busha ndiri bali bakabeiroro abagoro bagoja ba take sides kwanyo for example baromete bantu mbawanja bonsi baro batanganjiti banjite muntu ke bono ya bili because ba editor babwate power se babolirie biroge binene bakobwe MP bakobwe MCA bono ba take sides kirine na power sirijabo bansa kurwani oyo kote kipole wiki bono gerina gegendo kyoka kegoja kyali ikolete shida lakini sindoje bono in 3 years to 5 buse wote kwa baigoro sana wote kwa baya achirale ya kolide bintu ma naro kalero engoro ku Fridah match na so etoro before poas naba kolide bintu baka ka fight to kanyoro bisi ya busa sa yogende obisi ga sa yuende sune ka constituency muntu mbaro babirororo bakora ebaro bisi ya busa orwa mahitaji ya muno tagete bakoreki bakokonye yasengenjo yaki yobo mubutu aletete pakatokanyorofi obisiyeito bono nande bintu nebinge tolengereti byagoji mutu byaje gotokonya ambia mana sana nindo che Jones hapa that it's good to have vibrant youth supporting whatever little the area MP is trying to initiate in our own constituency amangana mayabo olimbia mana sana that is a team out that there is a difference between a leader and a politician. A leader is affiliated with empowerment while a politician will always want power and recognition. He will never empower youths. Youths will be empowered through innovation, libraries with well-equipped computers for research at every ward level should be developed. We are in digital economy. Mwana sana. Fridah nyandie kama sema hata kutoka chinsemo chirichi ya sosera niko ndani noali mena Samuel Nyamaridu ni Machabeza Karima Kori Muginda mamake Brandon na Meneva Kemto Laxin Mo Charles Rango Gato na Beric ya sana abungati balibagendete kubwatia omurobelio wense iyo bonchereria tugukwanira tichinga kindo chinga ntubwatangene ichidaike 20 tukanire nga kintu chi comrade mogo chama sengenje yo gosirana muna bana ntwate igyombengere gyabwende kwanza muna bana ntubwate elections ja Gusii na Gusii bwate Nyamira na Kisii chirakolekana ngagerete December if not wrong none tego change toto leta mo chicomrade chonsi tochoro president ya Nyamira ne president ya Kisii so that for in case of na bona to alete your welfare kirama babeire to contribute kende which someone olyo nyorama so that to ajamo muna chicomrades muna bona bonjali ndo bwate kyombe kyamabe kekora uno president yo current president boss wetera no mochumbe keregende gyabeire
ndobwate finance yeito ya busa chibesa chirine chitubwate to save it mna busa mnabone project yetu akolete ende ngenda okego tigarange gya tigareme yache gya konya kende yonse ona mababa na gotogo ikera kirigene keremo mondo itono no kuniru na mabe twakoroki twarusi besa nkari no mujumbe kosemo MCA ondali sama baba to komorichi ototereri kende twairali sama be twaikoyo mintani nande narengereria idea ndeke na ngoja kobolio president next year bono kerengaranse kero nindo sia union yo abanafunzi bonse bari bonchali bari system maete ngo yakoro kunyaleme asakoro nyalebe ere computer ime ai list yonse bitonye bwate so that geroko nyora kende yonse kyabere eko balije bobwango bantu bonse bako nyora SMS yako tebunga nyanto nyalebe yetu mwanafunzi yetu okosoma university gete onyoli robo kom tomango 2020 gabo chi matanga kalituko tukogete so that yaba raisi twakora kitwa ikori yange twatomano muntu oyo moto represent yoriora oriyange oto represent senjererego nkonyoruringa abantu gose abarkyo bali mu kurukurwa sensemo yabo njari nimete muri chi college tofauti ne chi university tofauti kirakine na kimugo ikera na mwa manyanga oyo mbu yagende to nabo atabako ngete mubonete komo konya munabona ndobwate group ya WhatsApp group actually WhatsApp tedi goimo kibantu bange banafunzi na bange lakini rende ndobwate none ya Facebook nabo geregende Jones kiabe to kono dio to ate mondo ke tonyo roboko for more information contact mondo ke to tenende magana ye welfare ya barais sate ingoge gasoro gongoro Gusii challenges tiri una inuchi comrade mo gwetera challenge ji nyinge lack of finance konyora tobwati na mwewe tabwati kose kwanyora lidio kagerede nga nonyore gendo orali kanya tobwati kosa masomo mune bintu mbiro totete muna bono chi laptops chuko gwa Google legendo mwako research gete bono ntoko nyara kwa 40 tokole laptop asinginje akinto bwati be na baiboli baitesi bako na sako bono nengo saba rai baito ona bono egento ngere radio chese abwate bamanga tonyore muna ba MCA bakama apune idea balete no chi laptop chire office gete kero mwana ataita kwenda ko research yegento gete yakole nabo togoje muna amotwaro sie group twakora researches cyakora kichato kone akarungo baseme babo mwere gucyasomwa ncho murierere endo ndatebe Gusii ito bamo muna banafunzi bono aba bale tole nkaji holiday tigana konya kwaganira ebintu mune byense nabona maandamano aya tigawe beka kipaumbele mono sometimes tulia bera nyumba kyoroje no bwato mulembe tulia bera nyumba talira simosoke okole research ososome kosora ale none go kokole tiko aba Gusii baito bachamo mnabona ngwa ne county yetu ya Kisii abanda abagonya korwana igoro ya Kisii chigura sa yo mondororo no mungabana narati mondo ndoraji goja agoja akerujikura akore aire nere nabo tokumweshimu mune gabana nera asikiro gabwate duwe mwesimeti todiye gonya kumusanana nindu dokwera ni county yetu magega ambie mona sana sogokira nase studio nabo gosangana into amange no gosemere kwa no mwanchu muri oberega kwemanya amange agwetera obasemya bwabo mbie mona sana mwanchu muri yakwa bereko gotobwate akodoga chage to muroberega goikaboneka toikira mwaire agosemere kwa no kwa berego kumanya amange kurinde inyora nabo kwenda gotobwate sense mochi chimitanda sense ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital awega sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News itetere na Fridah Kerubo twara obuligereria borobia